Nai CBC USA ci tuanmi cu ah kai kai lunghmuih ngai ṭha ngai. Mithar an thimmi hna zong kai lawm. Cun a ṭuan ṭhingmi pawl zong hnulei caan an ṭuan an ṭuannak ah kei cu khi Canada ummi ka si tikah an rianṭuannak cio ah an rak fel ko hna tiah ka ruah hna i hopaoh tutan ah kan vai tong hna le mithmuh in bia zong kan vai ruah hna tampi he kai lawm ngai an tang ngai. CBC USA cu kan chim bang Chin institution kan neimi ah atu ahcun a ngan cem bak an si hna i an biapi tuk le a a hmaan ning te ahcun kan dothlennak hi i biaknak chungin biaknak he raldoh ṭi le biaknak chungin he tiah i cawhpolh dih i um khi cu a dawh cu ai dawh lo. Biaknak tu nih hin thiang tein khin sport a pek khawhmi si ko. Thiang te khin sport a pek khawhmi cu zeidah si ti ahcun khi atu lio ah miphun ningpi in ral kan thawhmi ka chimmi kha a hramthok i ka bia kha kanmah nih kuluni va tuah i ral a va tu mi pawl kan si lo le kan duh na lo in kan inn cia cungah inn lam a kan fanh i a kan tu a kan that a kan nawng mi ai kham mi kan si caah hihi nainganzi in a si tiah nainganzi tama lawng nih politic lawng nih an tuah awk a si tiah kan ruah chung paoh kha kha kan i palh lai. A ngaingai te ti ahcun kan biaknak hrawh a timtu si. Mah cucu main cause bak si. Religious persecution bak si. Kawlram ah ka kalnak poah ka rak chim lengmang. Kawlmi nih zeitindah systematic maw khi systematic persecution kan ti la Kawlmi nih hin a thli tein tha an kan timh ding an kan hrawh dan hi zeitindah an tuah ti cun upadi in dawh an tuah cu zo law Kawlram ah khin batai lulakhuan a pek ko. Zeicah kan ni cu kan tlawmte minung ting nga hrawng te kan si. Laitlang ah tlangcung te ah kan um. Kawlram chungah Luatlasua Pyongsup Pankhuin mobility right Ne Win chan in um. Myanmar Socialist Land Party chan ah. Mobility right cu Luatlasua Pyongsup Pankhuin cu Laimi pa kha Hakha pa kha Rangkun ah nai ṭhial kho. Luatlasua Pyongsup Pankhuin maw inn zong na vai sak kho, a cawk zong na vai cawk kho. Cu ticun a tuahmi nih cun zeidah langhter ti cun Lai pa kha Rangkun ah duhduh nai ṭhial kho, Mandalay ah inn zong nai cawk khawh bantukin Kawl pa zong Laitlang ah rak i ṭhial kho ve, inn zong ai cawk khawh ve. Cun Batayi biaknak kha zalong tein chim khawh si a ti tikah Laimi nih Kawlmi lakah phung kan va chim ko. Okay an ti ko. Ṭha kan tlawmte kan nih. Annih minung million 48 simi kha kannih million pakhat tling lomi kha cu right cu a kan tuah hnawh tikah kannih nih phung kan va chim lai Kawl lakah. Annih phungki tawngṭan ta tana thlah la le kan kham kho ve ti lo. Kan ram chung duh tawk kan ra u, Kawlram chungah phung rak chim u a kan ti lai. Na kan kan ra la kan hong chim ve lai in ti lai. An phungki le kan miphun hmanh ai zat lai. A kan dawpdolh colh lai. Kha pawl vialte i khamnak dingah kukan cema pu phan ti kan timi ahcun ai tel cangmi cu si cu. Kanmah te khuakhan lairelnak chungah kan i ngaw lo tuk caah kan nih kan i ven hau hi hi. Hi zawn hi tin kan tuah lai kan i tuah kho ti lo. Systematic in a tuah dih. Hmapung tin zong a ser Kawlram ah citizenship a duh tu US ah citizenship ID ah religious hna an tial ṭung lo. Miphun zong tial ṭung lo. Kawlram hmapung tin tham cu Lumiu, Chin Lumiu, Ku Kuai di bata, Christian bata. A phe na me ai tial dih. Kan ID ah khin an tial dih. Mah in khin discrimination a kan tuah cang cu. A kan hmu cang kan dako ma pungtin pia ati le eh Chin Christian ai tial cu biaknak te hna identity a tial phung hrim si lo cu. Kha kha bantuk kha a kan tuah tikah kha kha systematic in a kan hrawknak pawl vialte kha kha kan i ralrin lo ahcun atu ah CBC USA kong na van ka hal caah biaknak hrimhrim ah religious persecution a kan tuah. Kan biaknak hrimhrim hi atin a hloh la a kan banabia kha Laimi cu kan sifak tlangcung ah zeihmanh tuah lo, ṭhanchonak pakhat hmanh tuah lo, transportation zong zeihmanh um lo, kan fale siang kai kho lo, kan sifak dih. Tawngṭhan ta tana an ra. Phungki pa monastery ah phungki cawng ah kan nan fale hi kan rak chia hna u siang rak kai hna seh la kai nan ti. Hi fale siang kai ter kho ding hmanh kan si lo Laimi. Ramleng ah chuak hlah usih law zeitluk in dah Laimi kan si fa. Cu tikah phungki cawng ah an kal, siang an kai. An hong ṭhang kai ko kai ko tin tang hran on tiang ahcun zeidah Buddhist an si ko cu te. Buddha bata nih cun mah bata hi a kan dawp dolh ko cu te. Biaknak rak kan dawp dolh cang. Mah pawl vialte kha a ngaingai ti ahcun bata hi biaknak ralpi dawh si cu mah hi. Cucaah cun CBC USA atu ah kan kalmi kan chimmi cu a biapi in kan chimmi cu hihi CNF ral lawng a ruat hlah u, CB ral lawng a ruat hlah u, CDF ral lawng a ruat hlah u, miphun ral a si. Kan national bak in national enemy bak si mai hi. Kan kan miphun bak nih enemy kan neihmi cu Kawl hi Myanmar military dictatorship a si timi hi biatak tein kan chim. Cucaah cun thiang tein an tuah khawh. Zeidah an tuah khawh? Tha tein an Khrihfabu ah ceu an chim khawh. Kha hi hi hika kan ni cu zalong tein America ah phung kan chim kho, kan i pum kho, motor kan i mong kan vak kho. Laitlang ah tin an kan tuah. Hi pawl vialte nan hmuh. Kan biakinn vialte an khang an hrawkmi vialte seh. Batai systematic persecution a kan tuahmi hi pawl vialte hi atu ah kan miphun dothlennak a tuah cuahmah mi hna nih an dohmi hi mah hi si. Cucaah hi hi nainganzi lawng a si politic tiah hmu hlah u. Biaknak ral kan biaknak pi hi a hloh chih lai tiah an khammi ai tel chih hi timi khi kan chimpiak hna seh. Biakinn chung kip zong kan chimpiak hna. Vei ah pumpak thlacamnak inn tete an kalnak zong chim hna seh. Zeicah cu anmah chim kho cem an si. An nih platform an nei kan nih kan nei lo. Anmah bantuk platform kan nei lo. Anmah nih khakha te kha an kan chimpiak kha za tuk. Cu an kan tuahpiak dih hnu ahcun the rest a tangmi kha cu pumpak kan rian a si cang. Atu cu kha bantuk kha i chimhnak le i veinak kha sual phun ah kan ruah tikah mu hi bantuk cu biaknak he ai ai pehtlaimi cu cu bantuk kan tuah tikah kha Canada han Mennonite an um Mennonite phun hnih an um le ral tuk an duh lo. Ral nih in kap sulu te kan ti la ai meithal i a ka zong ke cu ka meithal kai lak lai ka kap lai lo ka thi ko lai te an ti ko. Ral tuk kan duh lo an ti. Kha bantuk pawl an um. Sinain cuti siah Canada ram hi war chuak si law khi communist nih van tu si law na tu lai lo maw kan ti. Kan tu lai lo an ti. Dah atu ah an ruat ṭhan le atu vawleicung war hi ti phunphun hong chuah tikah hin mah hna pawl hmanh an ruat le a kan ruahnak hi kan thlen hau timi atu anmah chung ahcun tampi an chuak cang. Mu ke fak deuh i ruatmi pawl khin um. Le kan nih hi CBC USA cu ka chim duh cemmi cu anmah hi platform ṭha te neimi an si ṭha tein kan chimpiak hna seh. Anmah nih he tiah raltuknak ah i tel u ti va chim len khi si lo. An chim dingmi cu hi ralpi hi biaknak ral zong a si chih timi kha atu nai ka chimmi pawl vialte kha kha pawl vialte kha ai telmi kha hihi Chin miphun nih kan biaknak ralpi zong ai tel si timi khi biatak tein kan chimpi hna seh. Cun biakinn le bang ah hin ram le miphun ca thla kan cam tawn cu ram le miphun tla kan biaknak hna ca kan cam tawn. Hi kan cam tawn mi pawl vialte hi hi nan cammi hi khi ka khin nunnak pek in a kham cuahmah mi kan fale an um khi. Hi khi maw philh hna lai ci cu cu an her cu khan her cu anmah nih an tuah khawh cemmi si. Cucaah cun tutan an thimmi hna zong kai lawm ah khi mino deuh tete tam ngai an hong kai le kai lawm ngaingai khi a vei ah tutan kan van kal ṭhan dingmi zong ah ruahchannak tampi ka nei rian ṭha tein kan ṭuanṭi kho hna lai ti zong ah ruahchannak ka nei kai lawm. Cun pahnihnak cu Malaysia Laimi kong Malaysia Laimi an kal thluahmah mi cu poi ko. Resettlement lam cu um lai lo. Donald Trump nih uk chung cu refugee a la lai lo. Donald Trump uknak a dih tik belte ah Republican maw an kai la Democrat cu kan thei lo i mu. Anih cu an policy an chiah cang caah khan an in la hna lai lo. Zeicahtiah refugee a awng ciami hmanh air ticket a nei cangmi hmanh don an an cancel hna cu departure date a zuan dingmi ni ai theimi hmanh le tu hi kum hnih ma van uk cang kum hnih chung cu kalum lai lo cun UNHCR Malaysia kha atu Malaysia cozah nih nanmah UN nan um ruangah illegal immigrant kan ram ah an karh tiah tu kha sual an phawt hna. Nanmah hi nan zung hi Malaysia chia hlah u law hi zat zat minung hi an ra lai lo an ti hna. A rami vialte nih UN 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 an kan ti viar le an ti. Nanmah inn hman hna in illegal immigrant hi atu tam tuk an ra le kan kham kho ti hna lo ti si. Cucaah cun Malaysia UN zung cu agreement in 1975 ah rak dirhtermi a si caah khan Vietnam pawl caah nan agreement zong a dih cang caah timi hi atu khi an chimh lengmang hna. Nan agreement hi understood in khi na le hmuh in theihthiamnak in atu hi kan in onpiak um u kan in ti sawsawhmi hna si le agreement cu a thi cang an ti. Vietnam an kir an kal dih khan a rak thi cangmi si an ti. Le cucu an dirhmun cu si le Malaysia Laimi an kal thluahmah mi zong cu aw kan ram cu har tuk lai ei awk zong cu um lo rianṭuan awk zong cu um lo le kha tikah khan tampi cu an ra. Khika khan an tlaihmi hna le direct bak kuat si tu hi Kawlram ah hlan lio Thailand kuat kha um bak ti lo Kawlram ah direct kuat si le an ca cun a har ngaingai. Cun resettlement lam cu ruahchannak um lo. UN zong hi nai i Malaysia cozah nih kat ka chuah piak lai timi zong cu tu hi kum khoi January nan thok le tu thla sarih an lut le thla sarih chungah minung thong thum hmanh an pe kho lo hi. Malaysia ah refugee pek cangmi hi ting hnih le thong 20 hrawng an um. Refugee ngah cangmi Rohingya lawng do ting khat le thong 20 an um cu. Ting hnih leng an um le cu ting hnih leng cu anmah hmanh cu an kat van thlennak dingah cozah nih thlaruk chung i thong thum lawng a tuah khawh ahcun kum khat ah thong ruk hei ti la mu. Kum khat ah thong ruk lawng a tuah khawh ahcun ting hnih cu kum zeizat dah an rauh lai. An tar tiang hmanh ah an tuah kho hna lai lo. Cucaah cun cozah nih tuah ai timhmi kha atu hi a awng min lo tinak si tu lawlaw se tiang cu le a phung men in an kal. Le ruahchannak cu Malaysia cun um lo. Le khi ti khin cozah nih khin an kan Malaysia cu kan cungah an ṭha bak. An kan ngaihthiammi khi compassion a kan neihmi te nih khin duh tawk in an vak ko. CRC kat ACR kat timi community kat tete khi ni ken le duh na pawl rian an ṭuan tak khan an um ko. Le kan dirhmun cu ṭha lo atu le bang hi election lai si ko anur hna kha thlak an timh le PN cozah hna an kai ṭhan ding si ahcun UN zung cu kan khar lai tiah biatak tein an an aupi mi cu si le zeidak a lawh te hnga le an an dirhmun a ṭha lo. Cun keimah ka va kalmi Malaysia ka va kalmi Australia ka va kalmi pawl cu CRC civui zong cu ka vai telpi ta hna. Australia kha Dr. Liam Hmung Sakhong he kan tlawmpal te kan van vak ṭi pah ta. Cun anmah an cozah Australia i government mu minister a ṭuan liomi pawl zong kan va tong hna. Cun public meeting anmah rammi he zong kha Austin kan nau le nih an kan tuahpiak lam ah cun kan tonnak zong kan va nei hna le a ṭha ngai. Minung tampi he kan vai tong, community tampi he. Cun Malaysia tu cu ka kal tawnmi khi a dih kah cu hlan lio ka hawi ṭhing pawl hi tampi atu ah khin cozah rian ṭuan lio an si hna le rak kan ngaithiam ko rih u kan ram a chia tuk zei kan ti hnga nan kan tlaih zongah nan kan kuat zongah kan thi lai nan mit kan chinh piak ko rih u ti khi zingzan ka kal poh ka nawl hna parliament ka hoi kan i ton po amah cu ka chim zungzal kan dirhmun hi tin si timi khi he tiah lakphak ti din pa zong in ka chim hna hitin hitin si ram chungah cucun kan cawl ram chung kan umtuning cu cu si ti khi he tiah chim khi si ko le kan ngaithiam ko u nan mit kan chinh piak ko u ti kha biatak te ka kal pawi ka chimmi cu si cun anmah lak zongah community lak zongah he ka vak RC mu Malaysia CNF RC upa pawl nih he an ka kalpi tu lio dothlennak kan tuahmi mah hi si ti kha biatak tein ka chim hna cun mino a phanmi pawl an tam tuk le Zuan rit ah hin le a buaimi hin um pah ve hoi le a buai ngai cu thih ka ngam a timi pawl he an au le thih an ngam ahcun ka khin pei ramtang ah khin ral va tuk ding si cu Malaysia an hong zam le Malaysia zamnak i thi ngam pawl khan tam tuk hoi le mah pawl ai vuami nih khin zu dingmi ai vuami nih khin local mit khi an kem tuk hoi le mah khi khi a poi cu poi ngai si khawh le banga hin cun tam deuh hi cu Malaysia ṭihnung tuk atu UN nih le kat a pe ṭung hna lo le kei cu Kawlram ah atu lio ah dothlennak ah herhnak ah heh an i tel khawhnak ah meithal tlaih theng a herh lo zongah zei dah kai tel khawh tiah heh tiah kir hna seh le i tel hna seh ti cu ka duh ngai hna. Tu lio cu ral tuk caan si tikah no lio ah hi bantuk pawl an tuah khawh ding cu ka duh deuh piak tuk hna nain anmah in i thim zeidek an ruahnak cu si hnga. In a donghnak ah Chin miphun hi kan tlau te lai maw na ka timi kha Canada ah hin Chin Christian Fellowship of Canada timi CCFC ah hin hruaitu a kai tel. Tu kum 15 chung bak kai tel cang. I Khrihfa pawl he kan i tong tawn. Canada hi mipem ram si, land of immigrant si le a hong pem mi paoh hi an tlau lengmang an ti. Nan tlau ve te lai a kan ti. German an ra, ka tlau kan duh lo an ti an tlau. Middle East pawl an ra, tlau kan duh lo ti an tlau. Canadian society pi nih a dop dolh hna le an tlau dih ko an ti. Kum 50 cung cu an i khan kho bak lo an ti. Sinain a tlau bak lomi hi Korean si an ti. South Korean pawl hi. Atu tiang khi an fek chin lengmang ti si. Korean an i ti le an fek chin lengmang ti. Cucu kan hlat hna le an ti. Zeite nih dah tlaih hna ti cu biaknak nih tlaih hna an ti. Banabia kum 50 um cangmi Korean pa kha Korea holh hmanh thiam ti lo cu a fa hmanh a fa hmanh nih fa neih cang cu tu hmanh a nei cangmi pa kha a tu pa te he khan an tlau hlei lo ti. Zei ruangah dah ti ahcun anmah Korean lifestyle le Korean zince hmuh le an dirhmun vialte kha Mirang holh in an biakinn ah ṭha tein an i chawn dih an hman dih ti. A Korea holh kha cu an thiam ti lo ti. Le an sining kha Mirang holh khan an hman ko ti. Le cucaah cun an ni fek tein thlan cam cucun an kal ti. Le an thlau bak lo ti. Cun Chin mi pawl hi cuti cun kan tlau ṭung lai lo, kan tuah khawh cu teh ka ti hna le. Nan tuah khawh ahcun nan tlau lai lo. Cucu nan tuah anmah bantuk nan tuah kho ve lai maw ka ti la. Kan tuah khawh lai tiah ka ruah ka hei ti hna le. Cucu kan tlaunak ding ahcun kan tlau lonak ding ahcun mu cucu kan tuah a hau. Kan biaknak chungah ṭha tein kan i fun hna hau. Kan i fun tikah banabia kan fale tu Lai holh an thiam ti lo tu hmanh ah hin Mirang holh holh ko la. Atu i kan fale Lai holh pei lo pei nawn pipi holh mi kan fale hi an fale le bang khi cu a dih cang lai cu. Lai holh um bak ti lai lo cu. Le Lai holh a thiam lo ruangah mah a tlau si lo cu. Le kha kha Lai holh a thiam khawhnak chung cu kan chim ko la. Matu holh, Falam holh, Tidim holh kan mah le kan innchungkhar cio holh chim kha kan zuam ko hna lai nain kan chim thlu kho te hna lai lo le Mirang holh an holh te tik belte ah khan an holh cuahmah ko zongah an thisen kha Chin Christian society khi ka khin ram a neimi miphun kan si. Kanmah hi land of immigrant a hong pem sawsawhmi kan si lo. Timi biatak te kan i chimh khawh ding kha family in a kal hau. Cun biaknak ah a kal hau. Cun community biatak tein kan i fonh hna hau. Community hi kan i fonh lo ngai hna le mah hi a poi ngai. Cucaah cun kan tlau lonak ding ahcun kan biaknak te hi a biapi tuk te lai timi khi tulio Korean pawl ka hmuhmi hna ning khin ka tuak ve le cute cu ruahchannak ka nei cun kan kal mi atu kan dirhmun ning hin a pek ngai fawn khi khi Laimi kan um tu dan hi khi zei kan ti la tighted community kan si le kan kan khi mah le khua cio hin kan vai pum ko zong ah mu Matu dangte, Thantlang, Hakha dangte, Mindat dangte, Palewa, Tidim te, a dangdang te kan i pumh ko zong ah khan kan i pumhnak tu ah khan fek te ai funmi kan si ko kan tlau lonak ding ah khan nih khan a kan bawmh khawh cem lai ti a ruahchannak ka nei.